Daddy, nuh beat mi, Daddy. Yuh seh Daddy, if plant waan dead, shoot. Nightmare. Thank God. Father gi mi so much lick, mi cyaan tek it no more, Daddy. No, sir. Banana ain't ready yet still, yuh know. Like yuh want bout one next 3 week. Run, man! Don't stop! Yo! Now when could I call him and hear wah a gwaan. 'Cause mi nuh know weh him deh yah now inna morning. Boy, yuh know, yuh work hard, yuh know. Yeah, man, just work, yeah, bredda. Let mi heavy something here. If yuh eat good food, di man dem sitting here. Boss, better pay mi good money this evening. How this one? Yo, Brown man. What? Weh yuh a deal wid? Mi deh yah, yuh know. Around a yuh yard mi deh right now, mi come and mi nuh see yuh. And yuh know seh mi nuh deh round di door, mi deh up a front a do piece a work. Zeen. Which part dat? Over in Texaco side. What motive? Alright, yeah, now mi a come gi yuh a link right away. Alright, do it right now. Alright. Brittany, what is it, Brittany? Mommy, mi hand and mi foot a hurt mi, and mi likkle toe a hurt mi when I lick up pon di bed last night. Your hand a hurt yuh, your foot a hurt yuh, your likkle toe lick up pon di bed last night. Brittany, which part a yuh hand deh hurt yuh? Yes, sir. Mek mi see. Yuh feel better now? Mommy, so yuh wicked. Mi wicked? It look like mi wicked. Brittany, mek mi tell yuh something. Yuh see, mi gonna treat yuh just like how yuh deh behave, yuh know. Yuh see di type a life weh yuh deh walk up and down, Brittany, weh nah go fit yuh, it nah go work in yah so wid mi, a gwine beat yuh till yuh soft. Look here, yuh see how mi beat yuh last night and a deh try beat yuh fi yuh get soft, but due to how yuh tough, eh? Yuh body won't allow yuh fi get soft to how yuh tough, Brittany, nuh care mi beat yuh. But watch out fi mi and yuh. Mi know yuh nuh like mi, 'cause yuh know yuh a deal wid mi bad. Come like yuh hate mi. Mi nuh hate yuh, Brittany. Mi just beat yuh because yuh do something weh very wrong, Brittany. In di eyes of mine. So mi a go on when yuh did likkle like mi, yuh never do wrong thing. So yuh mother, yeah, just when time yuh mother lick yuh when yuh likkle, mi know yuh nuh like dat. Okay, when mi did likkle, a whole community grow mi. If mi face stay a road and mi go home go inform to mi parents, mi get beaten again. Yuh gwaan like a nuh so mi deh grow yuh, but wait out fi mi and yuh in here. Yuh hear mi a tell yuh, mi a go inna di bathroom and mi nuh waan come out come hear no noise. Yuh hear mi a tell yuh, Brittany? Shut up inna di house, man, before yuh get up and help mi do something, yuh siddung deh. Watch mi and yuh. Just treat mi bad, mi know yuh nuh like mi. Grumble till Jesus come, Brittany, a go beat yuh till yuh turn porridge. Mek mi hear no noise out deh. Oh. So nuh go fi lick, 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 lick up pickney. I feel like a lick can grow pickney. Mercy, Jesus, mi stress. Yuh know seh, Father God, mi love mi daughter, yuh know, mi love Brittany. Even though mi beat her, I love, mi love her, yuh know. Why mi deal wid her so, yuh know, Father? God know, and I hope she know dat. Seh I love, mi love her. Why mi a deal wid her so? It's only fi better. Only fi di better. Mi waan pee pee. Mommy! Mommy, waan pee pee. Can yuh open di door, please? Mommy, mommy, waan pee pee, mommy, please, no. Brittany, look here. Don't mek mi a yuh have anything. Yuh nuh see mi using di bathroom? Mi waan pee pee, please. Brittany, look here. Piss up yuhself out deh. A coulda even shit yuh waan shit, do it. Look here, nuh mek mi a yuh have nothing. Yuh hear mi a tell yuh? Go on a bush go pee pee. A Go deh and shit yuh waan shit up, mi nuh care bout yuh. Daughter feel seh she nah come a market, she mek a sad mistake. But this, lucky thing mi nuh plant two cane. Yuh have man pon yuh brain. Market mi a go today. Must be cane a market a now, man. Bro. Yeah, mi go a market. Mi nuh waan go a market, yuh know, man. Early bird get the most sale. Three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11 piece a cane. Yeah man, must can mek a money outta dat. Test mi daughter wid dis fi a start, yuh know. Probably next week she can go sell di banana. Wi full by dem time deh. Yuh nuh see, Fallon, mi daughter. Wait, mi nuh hear her. Fallon! Nah man, daylight long time, man. How long mi inna di farm? Nah man. 6 o'clock gone long time, man. Oh. Wait. Still inna bed? A so wet. Yuh know seh mi nah bother wet her up. Wait, I have something fi yuh. Man, when mi tell yuh seh mi a go a market and yuh inna bed. Get up outta yuh bed. Wah yuh inna bed a do dem a time a, Fallon? Eh? Daddy, eh? Yuh stammer? Hey, mi a gi yuh 1 minute fi come outta di house, yuh know. Memba seh mi tell yuh seh wi a go a market, yuh know. Never go outta door and di rooster crow two time, yuh see, man. Mi a do wah fi do, Daddy. Sorry fi yuh. Yuh seh wi a go a market. Mi deh, Daddy, mi nah go on. Mi Daddy, mi nuh waan come, Daddy. Mi friend dem a go laugh offa mi. Mi nuh business. Yuh see dis a man yah, wickedest man pon two foot, yuh know. Can yuh? Daddy! Daddy, yuh ready already? Mi cannot gwaan before mi and then mi come after. No, Daddy. Daddy! Daddy! Daddy, yuh can gwaan, gwaan, Daddy, and mi meet yuh pon di way, Daddy. No, Daddy, mi a gi yuh options. Can't bother dis man, yuh know. Him just a walk mi out like a farmer horse. Mi nuh know horse, and mi nuh know donkey, and mi nuh know mule. A likkle pickney yah deh nuh easy, yuh know, man. Just waan inna place like a roguing vessel. Just gone a work, then just a roam place like a chuck, like a car wheel. Mommy nuh done. Mommy. Brittany, now what I feel like seh is because yuh out here deh call mi, why yuh think mi? Weh yuh a run go inna bathroom deh go? Anything sweet, yuh go sour yuh inna da house here. Okay. Mi go get something fi eat because from last night, from last night mi go a mi bed, I don't put nothing else a mi mouth sake a da likkle girl here. Mi did have cheese bread in here, so. Every Everything weh mi do a problem. Every single thing weh mi do. And she beat mi fi no reason, cause dat a nothing fi beat no pickney, fi beat pickney fah. Cause him see mi wid somebody. She a go one time she young, she never have her likkle boyfriend and dem same thing deh. Just simple talk to mi because a older mi a get, mi nah get younger. Alright. If a even this mi must can eat. Yuh like it? Still smell fresh. Oh, mi juice. Nice and easy. Nice natural cane juice. Like it, yuh see. Oh Lord, yuh see when you's a good mother and a good daughter, yuh get anything yuh want. Father, bless this. Bless this cane juice, Father, and this cheese bread. As mi eat by myself. Mi myself, and nuh give mi nothing, mommy. Brittany, move. Brittany, Brittany, nuh upset mi. Brittany, nuh change mi appetite. Mommy, no. Mommy, give mi some, please. Mommy, please, I'm hungry. If I coulda bust yuh head wid this. A true mi want yuh fi eat. Brittany, tek weh yuhself outta mi sight and move from yah so and go. Yuh upset mi. Di sight alone just sick mi so. Di sight a yuh. Den yuh father di same thing, so mi nuh like see yuh father, so mi nuh like see yuh anymore. Mommy, please, mi a beg yuh, please, mi can at least taste it. Yuh tongue gwaan go loko loko till it drop. Memba mi tell yuh. Yuh never go know seh a so mi did stay, Brittany. Watch mi. When good pickney behave a yard, dem get anything. And a full a cheese, and mi know a dem yah type yuh like. Gimme one yah. Mommy, please. Brittany, gweh. Eh, Brittany, a fi yuh fault. Mama, hungry. Brittany, when mi a eat, nuh beg mi. Look here, mek mi tell yuh something. If yuh ever beg mi one more time, all if hungry deh kill yuh, yuh see dat likkle chippy chippy man deh weh mi see yuh have last night, weh look like somebody hold him and dash curry pon him, mek him give yuh something fi eat. Hungry gwaan paralyze yuh, yuh know. Right. Unu nuh have good mother, unu nuh know. Some pickney woulda glad fi di type a mother weh mi be to dem. Right. Upset mi, man. Lef nuh, Brittany. Go out a door or something till mi finish eat. When mi done eat, yuh can come back inside. That's how upset mi be right now. Ah. Yuh fly mi nuh want fi yah so. Oh, mi nuh want yuh look yah so. So, mommy, yuh nuh care if mi eating or nothing. Brittany, mi business wid yuh? Yuh coulda even go nyam feces. Memba mi tell yuh dat. Mommy, so see. At this point, I care zero. So, mommy, yuh hate mi? 83 point. When mi nuh wi give yuh nothing fi eat, but mi nuh hate yuh from mi heart. Yuh hear, Brittany? Oh. Mi hate yuh fi teach yuh. Dat mi hate yuh fi do, fi teach yuh. Teach yuh good, mek yuh come better, but yuh nuh waan learn. Oh. And mi a show yuh what is tough love. Dem nuh one a mi a gi har fi sell, yuh know. Mi go, mi wi sell dem nuh one day. Feel seh him a lie down inna house and tek lunch money every day. Him nuh one day him a get fi go a market. Can wait pon har, cause feel seh she a get weh today, yuh know. She a tek too long now, man. Fallon! Cho. Wonder if him want mi go back in di door, Father God. Ma, hurry up! Cho. Cyaan bother wid pickney, yuh know, man. Watch mi and har today. Him seh mi a joke wid har. Mek she nuh sell di cane, man. Daddy! Daddy! Ready or not, here I not come. Daddy, a joke mi a mek, Daddy. No man fi overhear mi, yuh know. Let mi jinx. Mi nah turn back fi dat likkle bit a jinx deh. Daddy, yuh see mi here now. Hold on deh. Seh wi a go a market. Daddy, yuh have knock it pon Daddy right now. Mi ears cock up, it a ring. Mi ears well a ring. Put yuh bag pon yuh back. Daddy, yuh know seh heart problem travel inna yuh family. Suppose yuh mek mi have heart attack. Weh mi put inna bag now, Daddy? Put on yuh bag. Wi a go a market today. No, I tell nothing. Daddy, plate dem waan wash, yuh know. Mi never done wash three a plate dem. Come, mek mi help yuh up. Put dis pon yuh head. Put dis pon yuh head so. Hold it pon yuh head. Put, oh. Watch ya, yuh haffi tek one a di cane dem a. Hold on pon it, it can balance so. Hold, put yuh hand up deh and hold di cane. Go on now. Watch ya. A front plate carry mi down, Daddy. Yuh nah eat dumpling, man, yuh weak, cho. Yuh coulda drop three 500 time yuh deh go a market today. Yuh know what kinda style dat yuh deh carry on. Mi finger blind now. When yuh reach a market, yuh show mi. Put yuh hand pon it. Dis time, don't mek it drop, yuh know. Dis time, nuh mek it drop. Daddy, yuh haffi gi mi heavy one. Gwaan. Daddy, mi nuh donkey, yuh know, God, Daddy, mi a nuh donkey, yuh haffi do. Gwaan, no man, when mi reach a market, mi buy bag fi peel di cane put inna. Daddy, yuh gwaan in front, don't mek mi send. Yuh deh back and sa, I go carry belt, yuh know. Man, mi haffi carry di belt when mi go a market and beat yuh, mek yuh friend dem see, yuh know. Alright. Mi nuh know weh yuh mother get yuh from. Mi go tek down one a mi hand now, yuh go lick mi inna mi back. Oi, a so market deh. Yuh nah go tek taxi, so, Daddy? Gwaan. No, mi nah want. Wi can sell two cane pon di road when wi a pass dem people deh up deh so. Gwaan. Daddy, gwaan in front mi to dem now. Daddy, mi hand tired, mi can't tek it down yet. No. Wah gwaan? Deh, mi bredren, deh, mi deh, mi deh. Yes, wah gwaan? Wah mi can tell yuh? Yuh can manage mi though, man. Mi a tell yuh, daddy. Sun a turn a trick. Tell yuh, so wah motive now? Yuh see, a deh mi deh, youth. Eh, mi deh a go and beat yuh. A what kinda sick dem deh inna hole a tek out road, man? Yuh know, a plastic bag a dump, dump, dem dump up land, so yuh know, have a dig column hole. Well, this. Blessings, yuh know. Yeah. So, wah gwaan? Bro, man, a wah gwaan last night? Bwoy, mi a tell yuh bout right now, all mi jawbone a hot mi, yuh know. Yo, mi nah lie yuh, youth. Mi feel seh yuh ribs bruk when a time, yuh know, youth. Bwoy, mi see dem train a call dem feel like elbow rub out, 'cause when time mi see elbow a rub pon di board, so mi a do it a rub. Right now, mi back swell up. Mi know yuh skin, yuh know. Yo, and mi back swell up, yo. Wah yuh a seh to mi? Nah lie yuh, youth. Mi tell yuh seh dat, yo, man, a time a life a drama. So different though, yuh couldn't carry two water, man, youth. Mi tell yuh, mi deh pon di work. Come in deh two long hand dem. Brother, wah day bad, man? Yuh know seh, mi didn't even know seh a dem a work yuh out a side, youth. Wah gwaan? A day mi deh, wah? How yuh get dat, bro, man? What a vibes, man. Mi nah do dat, man. A day, man, yuh know my style. Pussy. Yo, hear mi a seh still, man. It coming like wi haffi go get two different chopper, dawg. 'Cause, yo, yuh see dem two girl, dem parents coming like dem strict out pon dem, brother. Wah yuh mean seh a waan pay, daddy? Yuh nuh know wi ting, do wi ting already. And two new girl mi waan yuh fi go program and get together. Mi ain't a go look no more likkle pickney, yuh know, 'cause mi nah get no more beating. Brother, dat nah happen again, youth. Di best ting, yuh gwaan weh yuh a go. 'Cause mi and skin a lick, my skin nuh gree wid dem ting deh. Yuh see, since yuh a play stubborn, mi go show yuh who can play stubborn, yuh hear? Yuh lef yuh backside siddung right deh so. Whole day deh look same way. Like dem turn yuh inna mumu foot. Right said place yuh gwaan stay, yuh hear? Mommy, Mommy. Brittany, mi nuh business one backside bout yuh. Stop mommy mi, mommy mi, mommy mi. Brittany, let mi be. After all, man. Sure. Wash di one plate weh yuh see mi lef inna di sink. Mek sure when mi come back yuh wash. No. No, no. No, no. Oh my God. Hold on deh, Brown man. Mi a get a call. Hold on deh. Yo, yuh know seh a girl dis a call mi. Hold on deh, Brown man. Yuh gwaan, weh yuh go up deh so, yuh know? Hello. Wah gwaan? Mi deh yah, yuh know, yuh good? Yeah man, mi deh yah. Mi did a seh, if yuh can, mek wi link up inna di day. Wah yuh mean? Yeah, yeah. Mi deh inna di town already, so yuh coulda mek wi link up right a text, correct? Yeah, mi can leave out now also. Alright, babe. I'm gonna look out for you. Wah? Mi phone. Not even wear no socks right now. Dem mi have inna house. Put dem inna dirty sitting inna house. Ow. Dirty clothes. And phone, charger. I got my bag. I'm gonna Jarvis or something. Dis a gwaan. But in a certain way. Fuck. Now mi go do dis now. Wah mi tell yuh, yuh know, yo. Yo, Brown man, yuh haffi mek a move. Yuh know seh yuh nah hear. Yuh mek dem two girl lead yuh astray, yuh know. Stop yuh foolishness. Cow cyaan hear, him head belongs to di butcher bwoy. Yuh gwaan. Wah yuh a do? Daddy, yuh want a big banga mouth Susie gyal see mi. Daddy, a drop dem drop, Daddy. A drop dem drop. No, Daddy. Put it on yuh head, man. No want no hot bwoy see mi look so, yuh know. Bwoy nah go and look fi mi so. A shame yuh shame, yuh know how much money mi mek off a. A drop dem drop. A it send yuh a school and a it go send yuh a college. Put it back pon yuh head. Gwaan. Banana church dem all a blind mi. Walk up, man. Look like seh Susie nuh see mi inna motor. Come like mi all a come a market late, yuh know. Hey, mi seh wah want paint fi buy? My chicken, how much? $100. $100 already. Gwaan go sell di cane now. $100 already. But we nuh have no money. But we nuh have no money. But we dem seh dem nuh have none. Hey, hey. Hey, gwaan. Daddy, mi neck a tired, yuh know. Gwaan, man, yuh will try, yuh will get a next person fi buy, man. Daddy, man, I'm gwaan inna yuh market, I want to walk up and down with yuh. Mi how long yuh tell a man, yuh shoulda buy car already so we can drive. Daddy, Daddy, let yuh ask to me. Why, mi daughter, di place look scanty fi true, man. Yuh know seh it come like wi haffi go inna one a di community dem. Yuh daddy, di place dead. Come on, man. A yuh can see, yuh know, cause yuh come too late, yuh know. Daddy, yuh shoulda come out early, yuh know, all a dat. Alright, mi daughter, come on, wi go tek a walk. Wi go tek a walk. Come, Daddy, wi nuh mek a dew, rain cyaan fool it. No, no, mi nuh want yuh tan inna it. Jah know, star, mi a tell yuh seh, bwoy, dat's why mi haffi love dem weed yah fah now, a kill him all, yuh know. Jah know, star, weed yah nice. Selassie I know. Yeah. God know, mi shoulda buy 1,000 bag instead a five bills bag, yuh know. So just walk up now, man. Time a go, man, yuh nuh see. Yuh see up at di crossroad deh? Yuh see right up yah so? Memba, yuh know, place big, yuh know, so hear wah go happen. Mi go up di road so, and yuh go down inna da lane. Yuh see? Mi alone, no, Daddy, yuh nuh tell mi seh mi and yuh alone, mi a Hurry up, man, wi go meet up, wi go meet up back round deh so. Memba seh, yuh know, mi go go yah so and go round deh so. So yuh just go down deh so and see weh yuh can mek deh so, yuh hear? Yuh just can't wish mi good luck and Alright, man, den yuh go sell off, man. Just gwaan, man. Hurry up, gwaan, man. And dem see mi a child labour. Hold on, a who dis? Wah yuh a do, man? Mi deh yah. Jah know, star. Why man look clean, star, like man a go do something? Yeah, man, mi a go back pon di work, man. Mi tek yuh advice, yuh know. I mean, man, a same ting mi a tell yuh from first night, yuh know, bredda. So, yuh see, mi love dem move deh, bredda. Weh yuh see, a go back pon di work, yuh know. A go back pon di work, man. I mean, man, good advice mi a gi yuh, yuh know, mi general, yuh see mi? Yeah. And yuh see, a same ting mi deh yah, yuh know. Gwaan bun out a spliff, yuh see mi? But mi glad fi know seh man a touch di work yah now still, daddy. Yeah, man, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man, just gwaan do it, man. Yeah, yeah. Yo, mi see it, like how mi a go pon di work and ting. Yo. I seh, mi just chat wid di one deh. Jah know dat one a nice, no. Memba mi tell yuh a kill Marley weed come from. But yuh a know, no. Cyaan too gi yuh no weed yah now, man. Cause first day yuh a go pon it, yuh see it. So just gwaan touch di work, man, and mek yuhself be nice. Yo, wi nuh forward in back likkle more, man. Yuh can bun a spliff and drink a juice and reason bout di ting, yuh see mi? I mek sure, no. Yeah, man. Yeah, man. Just gwaan enjoy yuhself pon di work and just know seh, yo, yeah, man, link up back now fi yuh party dem weh yuh and dem weh deh pon di job. Cause dem long fi see yuh too, yuh know, mi general. Fi real, fi real. Yeah, man. Yeah, man. Di man dem go glad fi know seh yuh come back, man. Yes, I. A go back pon it fi true, man. Alright, just do it, man. Alright, mi boss. A line up something fi yuh fi likkle more, yeah? Yeah, yes, I. Respect. God will make a way. Lord will provide. Provide fi mi, Lord Jesus. Ah, so a man deh. A go seh a sell him a cane. I wonder if him want, him better want fi buy. Sir, yuh can buy one sweet sugar cane from mi, sir? Not if nor but nor baby, sir. Wi buss gas. Alright, right now, mi nuh too cash right now, yuh know, mi a go a work, so a wrong timing, yuh understand? But, yeah, wi sell, man. Sir, but mi young and a try survive. Yuh cyaan help mi buy one a cane or gi mi money and tek di goods? Mi tell yuh seh mi nah no money and a work mi a go. Wah dis fah? Likkle girl just gwaan sell a cane. Sir, yuh too mean. Yuh see yuh? Yuh see yuh belly? A nuh see yuh belly look big so like kid muma deh. Yuh see yuh belly look? A gas and a gas inna dat deh belly deh, yuh know. Cane wi help yuh, but yuh nuh want it. It's alright. Gwaan, yuh go see mi again, yuh know. Likkle pickney, likkle pickney, mi just Yuh see mi again and waan beg mi some a mi cane and mi sitten dem. Gwaan, sir, yuh can seh yuh cyaan know a man live by him shoes. Yuh nuh haffi buy nothing from mi. Mi glad to gwaan, mi nuh business. Her mommy, she nah come back come see mi, so she can stay deh. Feel like yuh waan come deal mi certain type a way, mi a go deh yah, yuh know, yeah. Right. So deh salt like a Elsa Beach. Yes, Alan. Wah now, Brittany? How yuh do? Mi nuh come create no excitement fi mi. A cane yuh sell? Yuh see, mi father seh mi fi talk dog wrong 'cause mi too rude. A be a trouble mi a gi inna yard and a yuh cause it too pon mi, yuh know. Wah yuh mean by mi cause it? If a never yuh. Listen, don't call mi name. Yuh love man more than mi. Mi nuh love man so. Listen, memba seh yuh siddung inna man lap a feed man. Mi siddung inna man lap. And yuh father come catch yuh. And yuh never waan siddung and mi siddung, yuh hear? And mi, Brittany, gi mi, Brittany, gi mi back mi turn down, mi father. Brittany, gi mi back mi If yuh come near mi, if yuh come near mi, mi dead fi hungry. Hey! Seh bet. Brittany, mi nah bet yuh. Brittany, Brittany, mi nah no joke wid yuh, yuh know. Yuh see all I see, Brittany. See, I see it. Sir, do? Yeah, see what yuh do? Yuh see what yuh do? Mi nuh know. Oi, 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 stop, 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 stop. What kind of problem? Why do mi father, see what mi father give mi fi go sell cane with? No, tek no girl. No, no, no bother with the foolishness, man. Mi see how everything start, yuh know. Mi mother never grow. Mi mother never grow mi so. Idiot. Who fi mother grow dem? Who fi mother grow dem now? Eh? Yuh think seh mi a Tek up yuh bag and gwaan a yuh yard. Tek up yuh bag and gwaan a yuh yard. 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 Likkle girl, gwaan a yuh yard. Behave yuhself. Mi see how everything start. Just tek. Mi go fi mi cutter. Yes, man, go fi yuh cutter. And gwaan a yuh yard. Remember seh mi know yuh father, yuh know. Mi know yuh father. Tek up yuh cutter and gwaan a yuh yard. Seh mi haffi go fi mi cane when girl. As mi seh, gwaan a yuh yard. Mi father go. Gwaan a yuh yard. And hit mi and Mi, Sir, mi haffi try go slow. Anytime mi see him, mi nuh tell him, yuh know wah gwaan, yuh know. Sir, gwaan. Alright, tan right yah so and Sissy a up deh, mi a go look fi mi do dat. Gwaan, gwaan. Mi haffi go deh, sir. Yo, miss, gwaan fi cane. All dis a friendship nuh mek no sense. No sense it nuh mek. Dis a gyal a whore like a dog and come a walk and a sell cane. Him man know when mi tek it, dem cyaan give her money. No, sir. Dis nuh mek no sense. Mi a tell yuh honest truth. Nuh mek no sense mi and her be friend. Mek sense she just cut off right deh so and done, 'cause she waan come war mi. But yuh know what? Ricky, mi definitely Ricky race yah, man. Mi a try go fi mi cane dem weh mi father give mi fi sell and mi father all count dem. My father count all rice grain, yuh know. A weh likkle gyal throw mi something now? Go far him throw it. And mi so short, mi cyaan go down deh so, 'cause mi nuh waan cyaan come up back. Mi a go home yah, man. Jesus Christ. Man, I tell yuh still, yuh know. Feel good. Feel seh mi bingo, yuh know. Yeah. Man, a bingo, mi bingo, youth, yo. Sorry, mi a go home yah. Mek sure seh a home yuh deh go. So weh cane yuh seh yuh deh go fah? Deh too far down deh inna gully and mi nah go down deh. Alright, probably dirty water and might be ringworm yuh might a catch up inna it. So, yeah, gwaan a yuh yard. Mi go see yuh daddy and talk to him. Just gwaan a yuh yard. Yuh nuh tell him nothing bad bout mi, yeah? Mi a tell him everything weh good. Yeah. Everything weh gwaan. Just gwaan a yuh yard. Tell him seh Britney a di girl, she name Britney, yeah? And mi memba fi yuh name too, yuh know. I too want yuh know. Memba Britney alone. Mi talk to him, man. Mi talk to him, man. Yes, sir. Mi talk to him. Bout unu a quarrel bout man. When mi see yuh daddy, mi go tell him. Mi deh yah from start and see everything weh gwaan right in front a mi. Unu don't have no manners. Bout unu a quarrel bout man. Eh? Hi. Oh, wah gwaan, baby? Hey, yeah. Yuh good? Yeah, man. Yeah. Gwaan easy. Alright, basically, mi nuh really waan tarry inna di town. Wah gwaan? Mi just get straight to everything. Yuh get mi? Basically, mi waan come stay wid yuh. Eh? Like, live wid yuh, mi a talk. Live wid mi? Yeah. Yuh claim fi seh mi a yuh woman and yuh have a place. Mi must can stay deh wid yuh. Because, listen, mi mother move some type of way. I don't know. Imagine, yuh classify yuhself seh yuh a go church, right? Mm-hmm. And yuh, well, mi not even waan describe her in no form of way because of mi mother, yuh get mi? So yuh seh live wid? Live wid, a coulda wah mi a talk. So how yuh look so like yuh nuh waan mi come stay wid yuh so? Oh God, B, man, nothing like dat, B. How are you, man? 'Cause yuh cyaan have di big mansion deh, woman cyaan come stay wid yuh. Yeah, man, how yuh talk? A wah happen to yuh? Yuh know seh something just bite mi, so look if yuh nuh see. Oh, di mosquito? Hey, come on, mek wi go on. Come on. Alright, come on. 'Cause mi well waan cook up inna dat mansion deh, food. Done. Mi a go tell mi father seh, yuh see Britney, Britney a nuh good friend, yuh know. Daddy, Britney a nuh done good friend. If yuh have friend like dis, who need enemy? Britney a mi enemy now, yuh know. Daddy! Jesus Christ. See how Brittany come fight mi have now and dash weh mi cane dem. And mi nuh mek no money. And now mi father a go murder mi now. Cho. All a dis never call fi, yuh know. Cho. Mi father tell mi seh cow weh hear deh neck belong to butcher. And mi nah hear. Nah hear none at all. Mi nuh no money fi gi mi father. Mi know. Yes. So, Ashford, weh yuh a go? We a go get something fi eat right here so, baby. Yuh nuh hear bout di hot spot? A look funny, nice. Mi always see, but mi never come here before. Mi test it tonight. Go on easy. And live it. Seh yuh a come live, yuh know, so. Wow, alright. Alright. Good night. Welcome to the Wow. Alright, well. I don't know. Huh? What yuh want? You have wrap available, right? I would like chicken wrap. Chicken wrap? Alright, let we have two of dem, yeah? 5 minutes. Okay, thanks. Alright, come. Weh yuh go? Sit down right here, sir. Dem a hot spot mi a tell yuh bout, girl. Alright, yuh must be a ladies gentleman. Mi nuh want sit down pon dat. Mi nuh want drop off. Cause mi nuh want nothing deh. Look, come round a so side here. Alright. Yes. So, right, dem annoying. So wait deh, after we left from here, so weh we a go, di mansion, right? Yuh know mi did a plan seh we coulda have a likkle walk inna di park and hold a likkle vibes after we eat. But mi waan go inna di mansion, and mi waan go inna di jacuzzi. Just no, man, what to Listen, mi mek sure seh mi bring one sexy bath suit because yuh know seh when mi step inna di water deh, everything done. And don't listen, yes, take this from mi and yuh ears because we deh pon, yuh classify this as a date, right? Hush. So. Sorry, mi nuh, but through di mansion and everything come up inna mi, yeah, alright, here di something come. Nuh worry bout it. Nuh worry bout di mansion. Let mi collect it fi yuh. Okay. One date. A money though, like that. Man with money. Can I get you anything else? Alright. Mi go have a seat and tell yuh, yeah? Yeah. Okay. So, weh di juice, di juice, hey, di juice? Mi soon deal wid di juice fi yuh, baby. Nuh worry bout. Yuh nah choke. I want likkle nice something, man. Chinese business. Open yuh cup. Yuh let open it fi yuh, baby. Nuh worry bout it. So it deh tek too long, though. Yeah. So, mi want it look presentable. See it deh? And yuh open it up now and look at it and merry yuh face. But anyway, yuh a go go round a di Oh, so di both a dem come inna one. Yes. Alright, come, we just start eat. Look, all di fries look good, yuh know. Ooh, tek out fi yuh one. Yes. It look nice. How it taste? Bad. It must nice fi money. It bad. Kinda expensive, babe. Dis turn up, mi nah tell no lie. We need fi hurry up and go. Oh, go up, go enjoy it. Calm down, man. Have a eat. Eat now. Alright. We waan go round a di, we waan go round a di park. And we have a likkle vibes. What you want? What mi gonna do? Yuh alright? Mm-hmm. And yuh eat something, what yuh call it again? Di wraps. Oh, go so. After, weh yuh get dis? Mi cyaan manage it up. It too bad. Mi cyaan, it too bad. But anyway, weh yuh did seh again? A live yuh a come live? Mm-hmm. A good thing dat still, everything good. Wait. Eh? Mi nuh understand how yuh just down pon di live live thing. No, so. Because it serious now. We a deh together now, so di live thing serious, di live thing kinda serious. Yuh mean kinda serious? Mi inna deh. Yes, that's why mi seh it get serious now. Yeah, it supposed to serious. Eat up di something, it nice. Yuh nuh even get di juice. Let mi tell yuh to get di juice. Everything good still. Yeah. Yuh nuh gwaan bad at all. Shoulda have one next two dozen fi mi can mek one next money inna mi pocket. And now mi daughter gwaan. Wonder if she come back yet. Oh, mi daughter. Father deh yah, yuh know. Raatid. Wah happen to yuh? Wah happen to yuh? Daddy! Wah, a wah? A tired mi tired, Daddy, and di road traumatize mi. So mi nuh see money put down pon di bed. Yuh sell off fi cane? Daddy, mi did hungry and mi buy one box food wid it. Oh man, cut di crap, man. Cut di crap, mi daughter, man. Weh di money? Weh di money? Wi want di money fi buy food fi wi eat inna house, yuh know. That's why wi go a market, yuh know. See mi sell off. Daddy, mi just sell three cane and mi use di three money and buy one food, and di rest three, true mi know seh, and mi come and mi see ground and mi see hole dem weh yuh dig out fi, and mi seh mi plant back di rest a di cane. Mi daughter, mi cyaan believe wah yuh a tell mi seh, yuh know. Daddy, mi plant back di other one dem. So wah yuh carry dis inna house come do? Wah yuh carry dis inna house fi come do? Daddy, mi did just tired. Mi nuh even know wah fi. Daddy, mi nuh know why. Yuh mean seh yuh nuh know why, eh? Mi have a strong feeling seh a lie yuh a tell, yuh know, likkle girl. Daddy, mi nah tell no untruth, Daddy. Daddy, mi nah tell no untruth. Hold on, a mi belt deh. Why? Daddy, yuh just a hardest pickney dead a sun, dat yuh waan lick mi inna night. Wah yuh do wid mi belt? Yeah, man, mi draw dat at yuh and gi yuh some, eh? Eh? Have a grip. Siddung, man. Eh? A Brittany, Daddy. Eh? A same girl, Brittany, Daddy. And she tell mi seh mi tek man. Yuh still di lick head wid dat likkle girl deh? She gi mi man, Daddy. Yuh see dat girl deh? Yuh see, true mi cyaan go get fi beat her like how mi beat yuh. Yuh know seh a go see her mother and mek a complain. And she tell mi bout her likkle bad getting daughter. Eh? Daddy, and she bout wah nuh good fi goose, good fi gander. Weh she get dat from? Hear her too now, Daddy, bout mi fi tek man morning, mi fi tek man evening, mi fi tek man night. A so she a tell mi, Daddy. Mi nuh do, Daddy, a nuh mi. Go do it? And yuh go do it? No, Daddy, mi tell her seh she nuh know my father. Hey, hey, mi nuh even waan hear no more dem anansi story. Daddy, just get up, just get up, go find something do. 'Cause yuh see dat woman, and mi don't want yuh fi talk to dat girl deh. Daddy, mi nah lick head deh so no more time. Cyaan believe her. And she mek mi nuh have dollar fi gi her. Go and go find something do, man. Yes, Daddy. Mi haffi go set a date fi go link a woman dem, man. 'Cause mi cyaan believe seh, yo, my good daughter, she, a she, fi her daughter, deh come bro. Oh, man. Mi haffi go see her, man. By di hook or di crook, man. Mi haffi see her. And mi don't want yuh talk to her. Yuh hear wah mi seh? Yes, Daddy. Alright. Cyaan believe, man. Hold on nuh, baby. Gi mi a second, 1 minute. Alright. Some man do some more jiu-jitsu, mi nuh know. No matter. Den a wah mi go carry her home? A wah mi go put fi miself, yuh know? Wah? Oh, yuh know seh mi a one a di pill dem. Yes. Anything and anything, I mean, nuh even business, anything. B, yuh nuh finish? Come, come on, man, mek wi go have a likkle walk. Come on. Yeah. But mi nuh finish. Yuh nuh finish? Put dat inna yuh bag and carry, man. A likkle. Right, come. I carry dem fi yuh. Pick up dat. Carry dem here, 'cause mi nuh really want. Mi carry everything, man. Come on, baby. Yuh carry all out di trip. Pick up dat. Come, swing back it too. Push it in now. Why, a one thing wid yuh, yuh know, yuh just have mi. Alright. Ready? Later, lady. Yuh never tell a woman this. Whew. Thank God I reach home safe. Yuh a come like yuh waan eyelid a get stiff. A nuh bad time mi come home, man. Ah, mi above. Yeah, mi alright. Brittany! Brittany! My place so silent. Brittany! Ah, bwoy. And it nuh look like she deh yah, yuh know. She love di bathroom, mek mi check. Brittany! No, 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 no. Brittany a get from bad to worse. Mi a go call her. Mi nuh understand da likkle girl here. How much o'clock a night now? Pon road wid friend or something deh now, yuh know. Weh Brittany coulda gone? And she try answer. Big two-story house mi a carry go, yuh know, yuh know. Stop worry bout dat. How dem call it? No matter. Yeah. Mommy! Brittany, no, no, don't mommy mi. Brittany, weh yuh deh? Mommy, mi gone a mi father gone stage crew, 'cause mi nuh like how yuh a deal wid mi. Brittany, who send yuh and yuh workless, careless father? Mommy, mi gone a mi father gone stage crew. Him never did treat mi right, so mi go from mi father deh. Likkle girl. And him a go try mek up fi time dem when him never deh inna mi life. Likkle girl, yuh know seh yuh nuh easy. Yuh see, because when yuh deh a mi foot, yuh know seh yuh under discipline and mi govern yuh some type a way. Yuh waan deh weh yuh father deh. Because yuh father go have yuh leggo. Him deh from bar to bar, Brittany, a dem deh type a life yuh waan. No, mommy, but him a deal wid mi good and him nah mek mi go pon no road nor nothing. Inna house mi deh right now. 'Cause di next door dem a play music, mek yuh nah really hear mi good and mek it sound like mi outa door. Brittany, yuh can trick yuh father, but yuh cyaan trick yuh mother. Yuh hear weh mi a tell yuh seh, Brittany, but anything weh yuh choose in life, yuh go get it and yuh go buck yuh toe. Mommy, same ugly father deh. Yeah, yeah, how yuh, Brittany, don't come back. Do yuh mean by mommy? Oh, well, ugly, but yuh did pick him up inna di first place. Brittany, that was then. That was then. Because yuh father nuh have no abiding city, Brittany, and a so yuh go waan up and down pon di road wid him because him nuh So, mommy, no rules. So, mommy, yuh really a wish bad fi mi, mommy? Mommy, tomorrow mi father seh him a bring mi go get ice cream and bring mi pon dinner and dem something deh. Brittany. Him a try fi help mi wid mi uniform. Yuh love yuh belly too much. Brittany, look here, yuh deh mek yuh belly rule yuh. And mi nah wish nothing bad fi yuh. But yuh get up and yuh gone, Brittany, look here. Yuh go deh pon di street up and down just like yuh father. Nothing good. So listen, if a dat yuh want, a dat yuh gon get. Stay a yuh father. Yuh hear weh mi a tell yuh seh, don't come back, Brittany. If a dat yuh choose. Choose dat and stay wid yuh father. Don't stress mi out. Mommy, mi never seh mi nah come. Mommy, just listen to mi now. Mommy. Likkle girl, yuh know wah? Come offa mi phone, 'cause mi nah go deh do dis wid yuh, Brittany. Mi cyaan believe yuh. A nuh so mi grow yuh up, Brittany. Mommy, mommy, mi just a stay wid father, and mi a go come back. Brittany, later, later. Mi done talking wid yuh. Come offa mi phone. Yuh don't have no manners. Yuh pick up yuhself and bout yuh gone a father. A so dis a likkle girl ya intend fi live? Mi never grow Brittany like dat. Yuh father nah mind yuh, yuh get up gone a father. No, yuh waan up and down pon road like yuh father, but we shall see. Yuh gon buck yuh toe and run come back a dis same very house. Fi yuh mother rough though. Yuh just inna mi conversation. But mi a tell yuh fi time seh yuh down a yuh father. Just done yah, man. If yuh a come on, yuh come on. Weh mansion deh? All now we cyaan reach. Big mansion we a go home to. Stop worry bout dat. A wah happen to yuh, B? Come on. Here we a gwaan. We a stop at a bar. So that's how, right on it? Yes. Come on, man, and stop gwaan. Something haffi look pon yuh, yuh. Deh gwaan. Nikki! Hey, what's up, what's up, what's up, Brittany? Nikki, wah gwaan? Yeah, wah gwaan, wah gwaan. Yuh know it, guy. Brittany. And give mi one fi yuh. What time was it? Weh yuh a do out deh? Weh yuh a do out deh? Yuh underage, Brittany. Weh yuh a do out deh? Nikki, listen, mi a big woman now. We nuh see di curves. Yuh nuh seh mi look good. Weh yuh saying? Listen to mi now, man. Listen to mi now. Calm down now, calm down now. Mi free fi di out whenever mi feel like. Yeah, hold on, Brittany. Brittany, hold on. Oh, listen, it nuh matter bout di age. It nuh really matter still, no. Yuh a baby for me. For you. And you're not supposed to be in my bar at this hours of the night. No, okay? No, no, I'm not gonna, hello, I'm not gonna serve you anything 'cause you're underage. Well, not no rum. Look here, weh yuh a bring in? Weh yuh a bring in? What kind of style is Nikki? Girlfriend, Which girlfriend? Yeah. Yuh call police. Yuh need call police. Look here, yuh underage, yuh need to get out of mi bar. Hours of night now. Mi nah come out. A him come with, if him can stay, mi must No, yuh have to go and him a go stay. No, a man, if man a stay, mi must can stay. And by the way, a him yard mi a sleep tonight. And we shall do the do. Okay, so mi so glad a yuh yard. Give mi di rum, Go on out the door until yuh ready fi go in yard. When mi man a come out, I shall come out. Mi nah leave my man. Hello, lock di door. Hello, mi nah serve yuh no rum. Brittany, go on outside, please. Babe, talk to the lady now. Hello, hello, hello. Listen, a man, order the rum and come on now. Mi a go serve yuh the rum, but Brittany nah get no rum, yuh know. Mi nah tell him want no rum. So go on out the door, mi not serving him with you in here. Just cool and give him a one second. Mi not serving you. What do you mean by look, yuh want look her? No, yuh want send mi out fi look her? B, how yuh alone? Easy now. Calm down yuhself. How mi fi look? How yuh want? Yuh want bring her? Listen, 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 a man. A she yuh want bring in the mansion instead of me. Listen, mi tell yuh this now. Yuh go order the rum and the two we a go leave. Yes, please. Go Mi nah go no. Listen, mi nah go no. Listen, a man. Mi nah left lef my man now, because now yuh look my man. Nothing nuh go. Brittany, easy now. Mi nuh want yuh man fi want special. Gwaan out a door. Gi mi di rum, mek mi gwaan. No, mek it Gwaan out a door, mek mi serve di malice, him nah get no rum. Yuh must know if I want di money or not. No, listen, I want it fi buy there. Yuh want di rum fi go home with. Nikki a good girl. Easy now, just stand up deh so one 5 minutes, mek mi get di rum. Yuh know seh mi can't bother. Listen, a man, yuh a go disrespect mi fi she. Listen, hello, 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 hello. Calm down. Hello. All of di rum a come on. Mi nah serve no rum with Brittany. Yuh want woman, yuh get woman, angle woman. Jesus Christ, all di rum a come on. Yuh nuh want mi angle yuh. We need fi go to di mansion, go do di do. No, mi nah serve. We need fi go do di do. Come on, Brittany, no, tell her fi gwaan outside, mi serve yuh special. We want di rum. Mi seh yes, mi a go serve, but tell her fi gwaan outside. No, man, no, no. Without di rum. Listen, what? Listen up, mi well want see di mansion. All right, come on. This is not di mansion. Mi nuh fi stay here. Di mansion mi want see. Di mansion. Hello, mi want fi go to di jacuzzi. Come, mek wi go, mi want fi go out with myself. Put her outside. Nikki, goodbye. Yes, thank you very much. Have a wonderful night, Brittany. I don't care. Give me rum. Thank you. No problem. I'll serve you. Here we go. Here, yes. Easy now, man, I want 500, please. Yes, Nikki, mi go. Hurry up now, hurry up now. Hurry up now. Hurry up now. Yes, yes, Brittany. Gwaan home, Brittany. Brittany, gwaan home. Mi nah leave mi man. Yuh nah leave yuh man? No. Yuh go get man tonight. Come, babes. Yes. Hurry up. Yuh ready? Thanks, all right, Brittany. Yuh will get man tonight. Yuh a go get inna trouble. Get mi man, girl. Where? Mom, what yuh mean by? Di girl bright, oh, she bright so. Calm down now, man. Yuh come and talking with di girl. Stop, stop, gwaan, stop. So gi mi some a di rum, we a gwaan, yuh know. Gi mi some a di rum from now, no. Well, I nuh be a one care, man, so. Kuya, kuya. Where di girl? Mi go back in deh, yuh know. Mi go back in deh, yuh know. Yuh want mi go back in deh? No, fi what? I want take serum. Mi gonna go angle her, man. Gi mi some. Strong, though. Yeah, I mean, come on, hold on, come on. One to you. Easy, man. What weird? Easy, mi. I said, strong. Wait, but yuh jelly back, man, I can't angle. Stand down and hold mi, hold you. Listen, man. Yuh know, so listen. Listen up. We a go home, we a go angle, bangle, we a go triangle it, yuh know? So listen up, man, I'm going to the mansion. Listen up, listen up, listen up, man. I was open the door, everything fi start. We nah wait for nothing. All right, come mek we bangle it up. Put up your back now, 'cause I can't walk right now. You nuh drive. Listen up, that at least I must Come, mek mi lift you up, mek mi show you. You don't drive. Just, yeah. You don't drive, you must have put your back. Come on. Put your jelly back. Put me down. Put me down. Mek mi carry you. Me walk. Come on. I want to tell you something miserable and you want something. Mi want something, but yuh don't know if yuh lift me up, mi nuh like that. You say you know you're miserable up yourself, you nah get it. Maybe mi nah get it. Mi, come on. Hey, yuh know mi, yuh know. Yuh nuh know mi, yuh know. Mi pull that out. Hey, listen to mi good, yuh hear? All right, let mi go. Yuh gwaan like yuh want rough mi up now. Come on now. Come on. Mi nuh business weh yuh want seh. A big house yuh a go in. I don't care. Big, big three story. And then, listen, mi tell yuh this, inna di jacuzzi mi want go. Beat up all about that. Inna di jacuzzi, as mi reach, mi just a pull down, and mi just a up it. You ever press AC? And right inna di jacuzzi mi a walk, so mi just a lie down so. Yuh know di things that already. Let mi go fresh up myself, yeah. 'Cause mi know him father gwaan give her rum fi drink too. Anything yuh sow, yuh reap. Yeah, man, B, man, like mi a tell yuh, look deh, B, big house round a so, round a so mi live. But round a look nice, man, mi nah tell no lie, but how long we a walk and how can reach? So reach, man, a just one more likkle, five more footstep. Come on. Nah, mi nuh want nothing. Come on, man. Sure. Ah, Jesus. Come on, man. Watch out, boy. Mind ants bite, yuh know. Come on. Stop and, I would just stop and take one kiss down and just, no. No, we can't sit down. We can't sit down so. Come on. Hurry up. A five more footstep, man. Come on. Five more. Yeah. One, two, two, three. Three, four, five. No, sir, two that. So, where yuh go? Hold on, mek walk, mek walk. No, yuh so easy, yuh know. Walk shorter pass. Come on, man. When yuh come out a rich people skin. A nuh really rich people part, man. But a gully yuh carry mi, yuh know. Yuh know seh mi nah carry inna no gully. Look, a shortcut. Yuh nuh know. Come on. Yuh know mi nah mek nothing here. Watch yuh step. Put up a foot up. Ah, come, put up the next one. Boy, mi back up. Push. Come. Yeah. Ah, mi power back. Hold on, mama. Yeah. Wow, how are this? I Mark X. It blow up pretty, man. Yeah, man, it shine. Come, take your time. Watch your step. Mi and yuh tonight, dawg. Jesus Christ, a dis waan cock up mi foot pon dashboard setting. A button press. Nuh worry bout nothing. A button press. Mi di first girl fi cock up mi foot inna dash. Foot pon dashboard, mi girl. Come, we reach. Yes, babe, yes, a it. We go up inna mansion, I wish mi up I see mansion right there so, man. Just take time, come round. Jesus Christ. A it dis, man. Nuh worry bout Palace. Yeah, man. Jesus. Worry bout nothing. Oh God, mi feel like mi a panic. Take your time. Oh God. Dream come true. Yes, a mansion, babe. Yeah, wah yuh seh, it a tape? Yeah man, mi people, unu mek it to end a movie, yuh know. Thanks fi watching. Yuh see wah mi a seh? Yeah, a mi a seh, mi know unu enjoy, yuh know. Just tell a friend fi tell a friend. Yuh see it? Oh, inna mi nose. I'm out.